Wa idza laqul ladzina amanu, makkeda bettuanna koe, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Narekko siduppai mennanro Yahudie, narekko siduppai mennanro Yahudie, amanu, sibawa to mateppe'e, qalu amanna, pada makkedai Yahudie, mateppe'ki. Nah. Qalu amanna, makkedai Yahudie, amanna, mateppe'ki. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, narekko pada massino-sinoi, wa idza khala ba'dhum ila ba'din, narekko pada massino-sinoi sesanna mennanro ri sesanna, qalu, pada makkedasi, atuhadditsunahum bima fatahallahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Mubirittaiyaggi mennanro anu napaissengngekko Puang Allah Ta'ala, kuammengngi nafangewaiko. Ya, kuammengngi nafangewaiko. Kemudian nafangewaiko ri sesena Puammu, afala ta'qilun, dega pada mukeakkaleng. Ya. Afala ta'qilun, dega pada mukeakkaleng. Ya. Ini adalah arti dari ayat ini. Ya, ini adalah informasi dari Allah. Makkedai ero Yahudi ero, ya, ternyata, ya, biasa, aga istilahna ro narekko pabbasogi i, ya, lengngi narekko siduppaki, lettoi narekko siduppai anggotana. Ya, tadai to munape'e. Ya, pada munape'e. Ya, lengngi iko siduppaki, ya, makkeda pada-padaki itu. Tapi narekko mabbokoi, ya, lessi napau. Ya, ini bahaya ini. Ini bahaya. Ya. Jadi, magi napau Puang Allah Ta'ala, ya? Makkeda itu sengnge rupa tau, tuli makkoli-koli, mega makkuaro. Ya. Mega makkoro sipa'na ro. Mega. Laingngi narekko to siolo letto lai. Narekko mabbokoi. Ya, terutama nanti narekko pemilu ye. Macawe pemilu. Itu narekko pemilu biasa siroca-roca tauwe. Ya, iko to siolo kade anggotata sibawaki tu. Tapi narekko maccoblos ni matu, ya lenni. Tegi-tegi matanre. Tegi-tegi ya mega nolo'na. Ina tu. Nah, ini adalah ya sifat munafik yang diberitakan oleh Allah, maka dia banyak manusia seperti itu. Ya, mega rupa to makkuaro. Ya, de namakanja, de namakanja attugengkenna atinna. Ya, laingngi narekko to siolo, letto narekko mabbokoi. Ya, de napada-pada. Aga istilahna ko makkero, bermuka dua. Bermuka dua. Dua, agana senaro? Ya, dua tappana. Dua tappana. Laingngi ko mangoloki, letto ko mabbokoi. Ya, de napada-pada. Ini bahaya ladde ya. Ya, ini adalah salah satu dari Allah ini, Puang Allah Ta'ala pudangi. Maka dan narekko engka to makkoro, hati-hatiki. Ya, hati-hati. Hati-hati terhadap orang yang bermuka dua. Ini adalah perintah dari Allah. Di dalam Al-Quran itu selalu berulang-ulang, narekko engka napau Puang Allah Ta'ala itu selalu berulang-ulang. Sebagai contoh untuk dipelajari, mancaji pangaja kepada kita semua manusia, supaya berhati-hati menghadapi orang yang seperti itu. Yang dicontohkan di dalam Al-Quran ini adalah orang Yahudi. Niga Yahudi ro? Umma'na Nabi Musa. Ya, wettunna Nabi Musa mapa iyaro kasi. Napanrasa-rasa Nabi Musa. Ya, napanrasa-rasa iyaro nabinna ro. Ternyata sampai sekarang ini, Yahudi itu yang seperti itu. Ya, seperti itu modelnya ro. Ya. Ini adalah pelajaran dari kita semua untuk mancajiwi akkalarapangeng contoh untuk kita semua. Mudah-mudahan apa yang disampaikan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.